Jong. Da·alo na·a Isolni mikkango aro ia salna na·a bian baksa an·tangko sengsoe na·a Isolni on·gimin somoio na·a da·alo. Uni gimin ka·sara Kristo jong, da·alo nang·ni jakchi rim·e nang·ni mikkango donenggipa me·chikko Isolan nang·na rongtalate aro nitoe nang·ni be·enni bak ong·na gita dakaha ine Isolni mikkango aro mondoli aro nang·ni ma·gipa pagipani mikkango ka·sara Kristo jonggipa, nang·na Isolni patigimin jikgipa ine na·a da·alo ra·engama? Ia nang·ni ku·rachakaniko da·alo na·a dakengon ian manden ong·ja, indiba Isolnasa ine na·a namen uia. Ka·sara Kristo jong, ia a·gilsak da·alo nang·na mai ong·gen uko darang bale agansona gita man·ja. Isolna re. Aro ian dake na·a mande gita Isolni mikkango ku·rachake na·a janggi tangengon nang·na kangal cha·asianirang ba dakmajoani sabisirang ba uandaken a·gilsakni pilak namgijanirang nang·na sokmanaba gnang. Ine pilak somoioba Isolni ka·sachi nang·ko dingtang dakjaskal nang·ni janggi tanga sal gimikko Isolko olakkio aro bi·ao aro una dangdikanio pilak dakmajoani bilgriani somoioba darang gipin me·chikna gisik ong·gija. Ia me·chiknasan na·a be·en tangna ine ka·sae nang·ni janggi tanga gimik Isolni rasong nang·na janggi tanggen ine na·a da·alo ku·rachakengama? Isolni kattao an·chingna agiatanina agana, angni bimungko indinari ra·chakchina. Uni gimin Isolni bimungko da·alo na·a minge ku·rachakengani gimin ian da·alo Isolni mikkango aro Isolnasa ong·a. Uni gimin angko mande ra·gipakon angaba mande ra·gen ine Isol agana. Uni gimin na·a da·alo ia ku·rachakaniko Isolna ine dakengani gimin uko na·a Isolni rasongna rakkigenchimode, ka·sara Kristo jong, Isol nang· baksa aro Isol nang· baksa ong·e nang·ni pilak nangani, neng·nikani somoio nang·na patigipa tokgimikni pamong nang· baksa pangnan ong·gen. Isol nang·ni ia dakgipa ma·sie ku·rachakanina patianiko ru·utchina. Apsan daken ka·sara Kristo no, da·alo je me·asan nang·ko Isolan una nang·ko patiaha ine nang·ko jakkalengachim. Ia me·asako da·alo na·aba Isolan nang·na ia me·asako dakaha ine nang·na Isolni patigimin aro rongtala okamanina na·a an·tangko on·tange ine gisiko uie ma·sie Isolko mande ra·e da·alo nang·ni jakchi rim·e nang·ni mikkango chadenggipa me·asako nang·na Isolni patigimin segipa ine na·a da·alo jako ra·engama? Indake nang·ni ma·sie ku·rachakanina Isol rasong chaatako man·china. Ka·sara Kristo no, na·a da·alo Isolni mikkango ian dakgipa ku·rachakaniko dakengon mandeni janggi tanganio knalo mai ong·gen uko an·ching agansona man·ja. Indiba nang·ni janggi tanganio basakoba na·a me·chik gita ong·oba, me·asani pilak dakna nanggnirangkoba na·a jako ra·e ka·na nanganirang sal somoirangba sokbanaba gnang. Aro pilak bilgrianirang saanio, ba kangal cha·asianio, ba dakmajoanirang sokbanaba gnang. Indiba Isolko olakkio watgalgija, bi·ao dondikgija na·a Isolni rasongnasan, na·a sia sijana kingking ia me·asa mangsan na·a an·tangni be·en tangna gita ka·sae simsakniroke na·a un baksasan janggi tanggen ine da·alo Isolna na·a da·alo ku·rachakengama? Ian dakgipa ku·rachakanina Isol bang·bee patichina. Deuteronomy odhai 29 pod 9 agana. Na·simang pilak dakani chu·sokna ia ku·monggani niamko na·simang gisik rakkina. Uni gimin da·alo je ku·rachakgrikaniko dakaha, ian Isolna dakaha, aro Isolko olakkiani ong·a ine na·simang ma·sia. Uni gimin ka·sara, ia ku·rachakani gita na·simangni janggi tanganio bi·ao, olakkio, aro Isolna dangdikanio na·simang pangnan Isolko rasong chaachina angni nama sikaniko na·simangna ma·sika. Ka·sara pilak ma·gipa pagipa aro jong ada no abirang. Da·alo an·chingni saniba depante, saniba demechik, Kristo an·chingni Ripengrang, Isol an·tangtangko on·kangenga. Aro ia somoi an·tangtangko uamang on·kangkuenga. Uni gimin hai, an·ching uamangna gisik santina. Uni gimin ka·sara Kristo jong aro no, na·simangna daksogimin bilsio na·simangni jasikurangko gen·china. Jeon an·ching jinma apsan chakate uamangna gisik san·ate re·aniko dakna hai. Gisik santina. Chingna an·tangko on·chake sichakgipa, mairong pile ka·sagipa Gitel Jisu. Pilak mandeni bilgrianio patiani aro dilaniko aro ka·dimeaniko on·gipa Gisik Rongtalgipa. Ia somoio je pante, je me·traan Isol nang·ni mikkango ong·engachim. Aro gisikchi uamang nang·ni ganchini mikkango aganako on·atenga. Apa, na·an uamangna ia salko dakaha. Aro ia salko na·an rongtalate uamangna on·enga. Uni gimin da·alo ia salo Gitel Jisu, nang·ni mikkango an·tangtangko on·ate, nang·na tibamengon aro an·tangtangko on·kangengon. O Apa, nang·ni ka·saanio Gitel Jisu Kristo na·a jeko na·a an·tangni pilak manderangna chisolrang dakaha. Uan dakgipa ka·saanio ia me·a aro me·chikni gisepo ong·na gita na·an uamangni kosako ong·china. Uamang duk neng·nikani somoio Gitel Jisu nang·ni bimungo be·engon nang·ni ku·rachakani gita Gitel Jisu nang·ni bimungni gimin uamangni bi·anirangko na·an ku·rachakchina. O Apa, nang·ni mangsongani gita, nang·ni jagringko uamang ra·e, bensan gita uamang janggi tangengon. Uamangko suakate patie, na·an uamangko nang·ni rasongchi indapchina. Jedakode uamangni janggi tangani nang·kosan rasong chaatani ong·gen. Gisik Rongtalgipa, na·a uamangni neng·ani, chanchisoke cha·ani somoio, na·a uamangko patie uamangko dikdikchina. Apa, nang·ni rongtalate ra·chakgimin dedrang gita uamangna patianiko, uamangni Kristo noktangko ia sal rongtalgipa an·tangtangko on·kangengon, na·an dikdikchina. Darang mandean, darang nokdangan, darang jatan, andake Jisuo bebe ra·gipa dedrangrang ka·sachi kako stikatako man·a ine. Aro indake nangrimataniko man·a, aro indakgipa patiani baksa suake janggi tanga ine. Uamangni janggi tanga gimikon uamang nang·nasan rasong ong·china. Lako lakiao, bi·ao, aro nang·na dangdikanio uamang pangnan nang·ni dapatani ong·china. Chinga ia somoio ia pante aro me·trako nang·ni Gisik Rongtalgipachi indake, uamangko bensan, janggisan, gisiksan na·an nangrimatchina ine. Apa nang·ni ka·saanio, Gitel Jisu nang·ni ka·sachakbeanio, Gisik Rongtalgipa nang·ni dilanio, uamang baksa da·ode jringjrotna ong·china. Patie Jisuni bimungo bi·a. Amen. Agangimin gita ia nitoe dakgimin jakstem Isolni rongtalate patigimin ong·china. An·ching kan·dike Isol. Isolni mikkango nang·ko olake aro mandera·e nang·ni mikkango ku·rachakgimin jikgipa ine. Anga ia chubegipa jakstemko an·tangni jikgipa Trenosa aro Marakna patenga. Isolko manderai. Isolna ku·rachakani baksa aro on·panganio da·alo ia jaksitengko namgisegipa ine Isolni rasongna ia jaksitengko ripseng kemarakna akatenga. Isol, ia na·simangni jaksitengko on·grikanichiba rasong chatenga. Da·alo na·simang Isolni mikkango ku·rachakaha gita, a·gilsakni gita, ba niam gita na·simang Indian Christian Marriage Act-ni niamo gita na·simang certificate-ba soi ka·china na·simang. Mondoli gita, amo soi ka·pachina. Me·chik chipakni Disendro R Marak.